Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi February ni 9, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng do awknak thla hnih sungah ralhrang lam Major pakua telin minung 200 hrawng an thi. Falam pantu ralhrang pawl an kir. Ralhrang in Matupi peng Chianpeng khua ah bom an thlak ih minung pathum an thi. Puai 666 kem rak nawrtu ralhrang pawl cu nuai ciamco an tuar ih 30 lenglo an thi. Chawng U peng do awknak ah ralhrang 20 an thi. Monywa peng Namakha kiang ih do awknak ah ralhrang pakua an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng do awknak thla hnih sungah ralhrang lam Major pakua telin minung 200 hrawng an thi. Chin ramkulh Falam khuapi la sal ding ih hmunram hon nawrtu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl karlak thla hnih sung do awknak ah ralhrang lam ihsin Major rank nei cin ralbawipi cang minung pakua telin ralhrang ralkap minung 200 hrawng an thi zo ih ralkaih le ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah tiin Chinland Council humhimnak zung thuphuangtu Salai Nei Zun Kim in sim. December thla le January thla thla hnih sung Kali le Falam karlak lamzinpi control ding ih Falam khuapi hon pantu ralhrang pawl cu Chinland Council ih ralkap kulam 2, kulam 3, kulam 4 le CB sungtel CNDF pawl in Falam khuapi kiang hmun thum ihsin an rak kap rero lai ih tuihsun ni tiang do awknak sosang peh ringring lai. Cuih do awknak pawl ahcun ralhrang lam ihsin ralbawipi cang minung pakua telin ralhrang ralkap 200 lenglo an thi zo ih ralhrang nung lai kaih ngahmi an neih tam vekin ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah. Cun ralhrang pawl ih drone ṭhenkhat khal an kah tlaksak thei. Falam khuapi kiang Sumhrang le Khuangli khua kiangah kan kap aw. Zongkong lam khalah kan kap aw. Hmun thum ah kan kap aw. Kali ihsin ra kaitu ralhrang pawl le Uibula ihsin ra kaitu ralhrang pawl an si ih Falam peng Ngamai le Simai karlak ah kan rak kap. Ralhrang lam ralbawipi cang cin mithi khal an um ih ralthuam hriamhrei la ngahmi khal kan nei. Cun an thihcilh drone pawl kan kah tlaksak thei. Drone tumpi pawl khal kah tlaksakmi kan nei. Cipciar in thu kan suah thei hrih lomi ralkaih pawl khal an um. Do awknak pawl ahcun kanmah lam in kan neh sawn ih tutiang khalah do awknak sosang tuk lai, tiah Salai Nei Zun Kim cun a sim. Falam khuapi la sal ding ih hmunram hun nawrtu ralhrang pawl cu ṭanma 77 hnuai Battalion pakua ihsin an khonkhawmmi pawl an si ih mipum 1000 lenglo an si. Hitivek ih an rak donak hi thla li lenglo rei zo. Cun ralhrang pawl in an do awknak pawl ah jet fighter le Y-12 vanzam vei 50 lenglo an hmang zo ih bom 1000 lenglo an thlak zo. Cuhleiah thihcilh drone telin drone pawl khal nasa tukin an hmang. Ralhrang lam cun tlunlam le hnuailam in thazaang tam tuk hmangin hmunram an nor rero nain mithi le hriamtuar an tam tuk ruangah raldo bawmtu ding an kuat bet rero cop, tiah Chinland Council in an sim. Falam pantu ralhrang pawl an kir. Chin ramkulh Falam khuapi la sal dingin hmunram hun nor ih Khuangli le Sumhrang khua kiang ih thlengtu ralhrang pawl ral an sun tuk ruangah raldo bawm dingin Kali ihsin an hon kuat salmi ralhrang pawl cu hmai an nor thei lo ruangah an kir sal tiin tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang pawl cu hmai an nor thei lo ruangah an kir sal. An kir phah ah motor zinpi tluan ih mipi inn pawl le lo sung ih thlam pawl an nawk phah vivo ih thlam inn ṭha ṭha pali lai kang thluh zo. Cun Tuphei khua kiang ih Farso khua biakinn khal an nawk kang. February ni 6 ah khan Tuphei khua an luhcilh ih inn tam tuk an nawk kang, an khuasen deuh thaw in a kang. Tuini February ni 8 khalah Tuphei khua kiang ih Lunghaw khua an lut lala ih inn tam tuk an ur kang bet. Zohman kan lut ngam hrih lo ih inn kang umzat khal kan fiah thei hrih lo. Ralhrang pawl in an sun tuk ruangah inn an nawk kang, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang in Matupi peng Chianpen khua ah bom an thlak ih minung pathum an thi. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng Chianpen khua ah ralhrang pawl in raldonak vanzam in bom an thlak hrim ruangah nauhak pakhat telin minung pathum an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Mizan February ni 8 sun nazi 12 le minit 30 hrawngah khan Mindat Matupi lamzin ih um Chianpen khua ah ralhrang pawl in jet fighter thawn bom an thlakmi a si. Bom puak ah tlawng phun thum kai lai Mawng San Bui le mipa pahnih an thi ih hriamtuar khal an tam tuk tiin thuhla theih a si nain a cekci in theih a si hrih lo. Cun inn ṭhenkhat le mawṭaw pakhat khal a kang tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang hin mani sun nikhat sung vial ah Matupi lawng si loin Mindat le Kanpetlet khuapi pawl khal bom an thlak ve ih khuasung inn, cozah zung inn, bazar, damayung le hall hlun pawl an siat tiah theih a si. Ralhrang in mani sun ih bom an thlaknak Mindat, Matupi le Kanpetlet peng pawl hi ralkap uknak poihruak caan an phuannak peng pawl an si ih a hlan khalah vanzam thawn bom an thlak phahphah ṭheu. Hi peng pawl cu Chin unauza CB le an ṭuanpi pawl in ralhrang pawl kut sung ihsin an lak ngah zomi pawl an si. Puai 666 kem rak nortu ralhrang pawl cu nuai ciamco an tuar ih 30 lenglo an thi. Paku ramṭhen Panṭawng peng ih AA pawl lak ngah zomi Puai 666 kem ah hmunram rak nortu ralhrang pawl cu nuai ciamco an tuar ih minung 30 lenglo an thi, tiah PDF palai in a sim. AA ṭangrual pawl in a ṭum hnihnak an laksalmi Kapasa 16 ih ralkilnak kempi bik Puai 666 kem lakir sal ding ih hmunram hun nortu ralhrang pawl cu February ni 7 sun nazi 1 hrawngah AA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ih ralsung nengnek in an tlan. Puai 666 le Kapasa 16 karlak ah hin kem tam a tang nawn lo. Ralhrang pawl cun ralthuampi kah bomnak nasa tukin an hmang ih lakkir sal rori an tum nain AA ṭangrual pawl in lamzin ah an rak nuai ciamco. Do awknak ah ralhrang lam 30 lenglo an thi ih panga an kai. Ralhrang pawl hi minung 100 hrawng an si ih Puai 666 kem kiang an thlen zawngah AA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamcomi a si. Ralhrang pawl cun an sun tuk ruangah drone pawl hmangin bom an thlak ciamco ih cule bur nga ah ṭhen aw in Puai 666 kiangah hmunram an nor rero. Cuih tlunah Kapasa 16 kiang tiang AA pawl an thlen zo ruangah ralhrang pawl in drone, jet fighter le Y-12 vanzam pawl hmangin bom an thlak ciamco ih Niangcu lam khalah ralthuampi an kap, tiah PDF palai cun a sim. AA ṭangrual pawl in kan dung January ni 28 ah khan Puai 666 kem la in tutiang an control thei lai ih tuah Kapasa 16 lam an run pan rero lai a si. Chawng U peng do awknak ah ralhrang 20 an thi. Sakai ramṭhen Chawng U peng ah hmunram nortu ralhrang pawl cu lamzin ah an rak do ih minung 20 an thi, tiah PDF hotupa in a sim. 2025 December ni 8 ah khan Chawng U peng sung khua pawl nawkkang rerotu hmunram nor ralhrang pawl cu Asici Kung khua phungki tlawng ih ṭanhmun an khuar lai ah mipi ralkap pawl in luhcilh in an va kap. Do awknak ah ralhrang 20 an thi ih MA4 meithal zun khat an long ngah. Hi ralhrang pawl in tualsungmi pawl kai in an that ih Asici Kung khua le Anauci Kung khua telin khua pali ihsin inn a zatel an urkang. Tu ahcun ralhrang pawl cu nitlak sak lam ralhrang hmunpi sungah dung an sipkir thluh zo, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi raldonak cu The Phoenix Army, MTG, Mungya pengkulh battalion pawl le Pakapha pawl in ṭangrual in an do khawmmi a si. Mungya peng Namakha kiang ih do awknak ah ralhrang pakua an thi. Sakai ramṭhen Mungya peng nitlak sak lam ralhrang hmunpi kiangah hmunram nortu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap ih minung pakua an thi ruangah ralhrang pawl in an do awknak kiangkap khua pawl ih mino pawl cu kai in an vuak an vel ih thu an sut ciamco, tiah Black Falcon Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. February ni 5 zinglam nazi 7 hrawngah Mungya hrambun nitlak sak lam ralhrang hmunpi kiang Minṭek khua phungki tlawng sungah ṭanhmun khuar ih um ralhrang ralkap minung 25 hrawng cu an kem ihsin ṭhawlazi pakhat le motorcycle pahnih thawn Minṭek Tapitaw lamzin ah tangka khawng dingin le pawṭa suai dingin an feh. Cuih ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap ih minung pakua thi in minung 10 lenglo in hriam an tuar. Cuih tlunah ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun hnih khal mipi ralkap pawl in an long ngah. Do an tuar hnu ralhrang pawl cun an do awknak kiangkap khua pahnih an luhcilh ih mino pawl kai in an vuak an vel thu an sut ciamco. Hiti vekin ralhrang pawl lamzin ih do an tuar ruangah Mungya hrambun nitlak sak lam ralhrang hmunpi le Ciosipung khua ih umhmun khuar Amata 505 Pukpi Battalion in ralthuampi an rak kap. Cumi hnuah tank mawṭaw, Puaifai mawṭaw, Thilri khuh thlumi mawtaw pathum le mina phurnak mawtaw pahnih thawn mithi ruang le hriamtuar pawl an phur ih Namakha sizung ah an hei kuat. Ralhrang pawl in inn tin mino pakhat ciar an ko ih hrem in thu an sut. Mino ṭhenkhat pawl cu feh duh lo ih tlan khal an um. Tutiang ahcun mi thahmi cu an nei lo nain ralkap 30,000 mi pakhat a thi bet asile minung 10 kan that ding tiin khuami pawl an hro. Cun khuasung ih um siseh, khualeng ih um pawl siseh, khuasung luhsuah an kham thluh ih kilhimnak khal nasa tukin an ret. Tui kan fehpimi operation cu a hmin ah khua kiangkap kan ti nain khuasung ah a si lo. Namakha le an khua karlak lamzin ah zanriak rori in kan rak bawh ih cutin kan rak domi a si. Thu in simtu pawl ah khuasungmi pawl an tel lo vekin hi operation ding hrang zingzoitu pawl lak khalah khuasungmi pawl an tel lo. Kan paralṭha pawl hlir an si, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.